күндү доҕоттор, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Биһиэхэ бүгүҥҥү сэргэх кэпсэтии биэрэбитигэр ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Нөрүктээн иһилигин харыстыыр сэттис нүөмэрдээх баһаарынай чаас үлэһиттэрэ. Баһаарынай чаас салайааччыта Андреев Егор Иванович. Караул начальнига Петров Сергей Янович. Ветеран суоппар Михайлов Виктор Николаевич. Үһүс караул суоппара Макаров Никифор Маркович, бастакы караул суоппара Герасимов Афанасий Алексеевич, ветеран суоппар Филиппов Егор Николаевич уонна ветеран караул начальнига Афанасьев Егор Егорович. Үтүө күннэн! Бастатан туран тылы баһаарынай чаас салайааччытыгар Егор Ивановичка биэриэхпин баҕарабын. Биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр үлэҕит туһунан, коллективкыт туһунан уонна Туох үлэ бара турарын туһунан кэпсэппитигэр. Бүгүннэн бүгүн Паскада баһан часка уон ким лидер, ол курдук бастыҥ караулга Винокуров Юрий Егорович, начальник караула, суоппар Герасимов Петр Алексей Афанасьевич, иккис караулга начальник караула Лукин Михаил Иванович, суоппара Колесов Семен Ильич, үһүс караулга начальник караула Петров Сергей Янович, суоппара Макаров Никифор Маркович, төрдүс караултугар лидер начальникпыт уола Петров Алексей Алексеевич, начальник караулун лидер, суоппара Ксенофонтов Юрий Артурович, уонна Колосов Петр Алексеевич пятый лидер. Тубу үбүлүйдээх сылынан мин бастатан туран Арбек Кумаровын, Эрик Дулхалторовун, ытыктабыллаах бөҕөрөннөрүн тэрээбитин бүгүн иһиникпит үбүлүйдээх сылынан үбүлүйдээх аталана. Төлүн этэҥҥэ билэн дьабын. Ото урукку кэмнэргэ кимнээх үлэлээн ааспыттарай? Урукку кэмнэрбитин бу Виктор Маркович билэн билиннэриэҕэ. Көдьүн Никифор Маркович салгыы. Онтон мин кэпсиирбинэн буоллаҕына биһи иннибитинэ үлэлээн ааспыт кырдьаҕас бэтэрээннэрбит бу Михайлов Виктор, Афанасьев Егор Егорович итилэр биһиннибитинэ үлэлээн ааспыттара. Кинилэр икки тыһыынча икки сыллаахха хабыллыбыттарын кэннэ биһиэхэ баарынай чааспыт бүтүннүү сабыллан Ол кэнниттэн 2008 сыллаах хаһааттан аҕалларыгар үлэ бөҕөнү көрсөн, бүтүннүү ремонт бөҕөнү ыытан, Петров Алексей Михайлович салайыытынан онно биһи ити дьиэни бүтүннүү аҕаттан ремоннаан, систиэмэтин уларытан, уотун барытын уларытан, аҕаттан ремоннааммыт үлэҕэ киллэрбиппит. Онно киирэрбитигэр куораттан кэлэннэр биһиэхэ манна Русин диэн киһи кэлэн аспыта, оччолорго кини мойуор этэ. Алексей Михайлович онно билигиниттэн барыбытыгар хаҥа пуорма иһин ылан биэрэннэр туох да тикэннээх оччолорго эдэр да буоллахпыт дии. Алексей Михайлович оттон кини алайыытынан биһи тэрилтэбитигэр үрдээх Далааһыннаах тиийимньилэр барбыттара нэһилиэк уопсай үлэтигэр, субуотунньуктарга уонна культурнай мероприятиеларыгар үлэлэригэр барытыгар манна нэһилиэккэ активнайдык кыттар этибит. Инньэ нэһилиэккэ улаханнык биллибиппит диэххэ сөп оччолорго. Табыт диэ. Отут билигин да уопсай мероприятиеларга кыттабыт, сылдьабыт. Уоннаттан Туох диэххэ сөбүй биһи үлэбит дьиҥэр наһаа көстүбэтэ ордук аргыый аҕай көстүбэт биллибэт курдук олорорбут биһиэхэ ордук таһаарыылаах үчүгэй буолар. Эһэтигирдик. Дьэ оннук бэтэрээннэргэ. Салгыы тылы Виктор Николаевичка биэрэбит. Баһаарынай чаас диэн бу Павловскайга урут сопхуос саҕаттан баар этэ. Ол гынан баран ити былаас уларыыларынан хабылла-хабылла аһылланнар Мин 95 сыллаахтан ити хаҥатлаан эмиэ аһыллыбыта, олох аһыллан ыһыллан турар. Онно былыргы холкуостан хаалбыт ЗИЛ 33 диэн крокодил диэн улахан мас биэс тонналаах массыына баар этэ. Онно кэлэммит саҕалаабыппыт. Бастаан начальнигынан Толостовлап диэн киһи үлэлээбитэ. Оттон бу баһаарынайдар диэн кырдьык мин этиим этэ олох билигин санаан кэллэххэ бу баһаарынай диэн олох мин бу дьиҥнээх геройдар бу бааллар диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура бу умайан күүдэпчилэнэ турар уокка эһэ бөрө да киирбэт, абааһы да киирбэт, именно баһаарынньык иһэн киириэхтээххин. Маннык бэйэҥ харысхалын диэн бэриһиэн сон, бэриһиэн ыстаан кааска уонна уулаах халааҥҥа бүттэ. Манна эн бу дьиэҕин уоккун, ойоххун, оҕоҕун барытын умнан тураҥҥын, бу дьон тыынын, бу дьиэни уоту мала-һала харыстыыр туһугар эн киирэр эбээһинэстээххин. Онон бу дьиҥнээх дьоруойдар дии саныыбын. Онтон ити холуоннарга элбэхтэ истэҕин дьэ ол ким эрэ баһаарга баһаардыттар уохтарын курдук кэпсииллэр, ким эрэ ааһан иһэн баһаар буолбуттар, дьахайга оскуолаҕа да ким эрэ быыһаан кирилиэс ууммут тутуох таҥас тэллээбит дьол араас наҕараада түһэллэр. Онтон бу баһаарньыктар буолла олох күннэри-түүннэри биир төрөбүлү бырааһынньыга суох бу харабыллыыр кэтиир дьоннор. Онон бу үрдээх эр тиийдэххэ үрдээх страшный үлэ. Ханаан кэбис бу олох кууран-хатан турар дьиэ-уот, мал-сал, аныгы таҥас-сап барыта синтиэйкэ хоппуруон умайан угардаах гааһа бу олох кытаанах дьыала. Ити биһиги бэйэбит үлэлээбит кэммитигэр кэнники Толсуукап кэнтэн Петров Алексей Михайлович диэн кэлэн дьаһайбыта сүрдээх бэйэтэ ис-иһиттэн ылыннаран, сүрдээх эппиэтинэстээхтик, сүрдээх требовательнайдык, наһаа үчүгэйдик тутан олорбута. Ол да буоллар онно даҕаны баһаардар буолаллар этэ, билигин даҕаны буолаллар. Өссө да иһин биир буолуохтарын ким да гарантия суох. Ол гынан баран бу үлэлии сылдьар уолаттарга олох Сүбэлээн этиэм этэ, били онно үөһэ үрдүкү уорнарга оннук туруорсан, ити проблист диэн материал билигин ынырык куһаҕан. Ити уопсай дьиэлэр, общественнай дьиэлэргэ ити баһаарнай бу хайдах да кэлбитин бу ньаапаан алтаһын нөҥүө ууһан бу баһаары кэлин уларбаккын. Аны туох да ынырыктаҕын самарыйан эрэллэр. Итиэн баһаарньык кэлэрин саҕана олох обычно быраабыла курдук хараҥа буолар, буруо, тараа, угаар. Онно бу хайдах даҕаны Бу маны сараайы көтөрү таххан тардан олох сараайы кыаҕын баарын да иһин кыайан умулларбаккын. Ону итиннэ олох туруорсуохтарын наада. Алексей Михайлович онно былааннардаах этэ, уонна кыайбата кыайбатаҕа. Аныгы таҥастар барыта хоппуруон, барыта синчепуон. Ити үрдээх кутталлаах биир хаамай ичиһэ киирэн көрдөххө, биһиги кэммитигэр намныы баһаардар буолталаабыттара. Бокуонньуктары бу баһаар кэнниттэн хостооһун эмиэ биир үрдээх иһигэр ынырык эппиэттээх, ынырык кушаҕан, алдьархай ыарахан үлэ. Дьэ ол баһаар кэнниттэн дьэ инспектордар, инструктордар, силиэдэбитэллэр бөҕө кэлэллэр. Онно именно баһаарга дьэ уолаттар бу барахата киирэн дьэ олох ити археологтар киистэнэн тугунан көрдүүлэрин курдук көрдөөн сууллан сиҥнэн хаалбыт дьиэни-уоту олох биирдии маһынан, биирдии тугунан туоратаҥҥын бу киһи өлүгүн хостуур диэн хаамай кытаанах дьиэлэр ити баар этэ. Онон бу аһарньыылар үрдээх тиийдэххэ үрдээх ыарахан. Биирдэ көрдөххө таа олороллор курдук гынан баран, түрүпүөн тыаһаата даҕаны бу уолаттар олох тилэхтэригэр тиийэ ньиэрбэлэрэ уже оонньоон уже бэлэм. Сигнал киирдэ даҕаны да, ханнык баҕарар балаһыанньа балтараа мүнүүтэтэ уолаттар чаастан таххан бараллар уже. Ону да баһаар буолар түгэннэригэр олохтоохтор нэһилиэнньэ баһаарынай чаас нүөмэри билэ охсубаттара, ону түргэнник тыллаах этэ охсубаттара ол элбэх мэһэйи оҥорор. Онто бу аны уопар үйэтигэр бала уопар эмиэ бу эр киһи напарнигын баһылааҥҥы тутан баран түөрт миэтэрэ хаспыт алтуон миэтэрэни эргийэ бардыгар бу массыынаан онно олороммун маны чугустугутаан буун нохуора эмиэ оннук биэрэҕин Анан ноһуос сүрдээх ыарахан, сүрдээх күүстээх, холобур 5-6 туонна ууну 5-6 бүттэн өһөн тилийдэҥ ээ, бүтэр онон. Ону хаһан баҕарар дьик баһаарда да хойутаан кэллэр диэн буолар, баһаарда быһаҕас уулаах кэллэр, хаһан да оннук буолбат, ол гынан билбэт дьоннор тыллара итинник. Ол истэргэ сүрдээх ыарахан. Оннооҕор манна тумайбыты тумайан баран дьиэлэрин быһаппыт дьоннор ааһан иһэн киирэннэр, оо, абыраммыт дьоммут таах олороҕут диэн күлэллэрэ сүрдээх, истэргэ сүрдээх кытаанах ыарахан. Бу үлэлиир киһиэхэ ынырык кыһыылаах, ынырык хомолтолоох. Оттон уолаттар бу сигнал киирдэ да бу балтараа мүнүүтэнэн улуу бу атын эркин атын киһи буола түһэрэллэрэ. Онно тиийэн туох хартыына кинилэри тоһуйан турара биллибэт. Манна хаалбыт дьиэ умайа турар дьиэ быраабыла курдук уота-күөһэ буо хараҥа буруо-тараа угаар Ол онно бу умайан күүдэпчилии турар уоту эн бу уус тарастаҕын ол кэтэҕэр киһи оҕо баар буолуо бу уот кэтэҕэр баар буолар. Бу уот бэтэрээт түөр буолбатах. Уот бэтэрээт түөр баар киһи хаһан бара таххан барбыт. Бу эн уоту нөҥүөлээн ол нөҥүө киирэн бу дьону малаһа быыһыырын бу иһигэр киирдэххэ дьахы ыарахан үйэ. Итиннэ ити итинник өйдөбүл үрдээн нэһилиэнньэтэ хаһан баҕарар, ханна баҕарар баар. Ол иһин тоһоҕолоон этэбин. Биһиэхэ, биһиги эммитигэр эмиэ үрдээх баһаардар буолаталыыллар этэ. Улахан даҕаны, кыра даҕаны. Ойуур баһаара диэн мин кыранан ааҕабын. Ойуур баһаара кураанах сиэтиэтэ умайан баран мас хатырыгымай. Онтон бу дьиэ-уот объект бу кууран турар мас, от мас, малха, булаахтаах мал, бу кумааҕы, бу таҥас солумай бу хаамай ыарахан итиннэ сытар. Киһи ханнык баҕарар любой момент иннэ угаардаан охтон да хаалыаххын сөп. Ону ити нэһилиэнньэ истиитигэр этэбин. Онон баһаарынньыктар олох сөпкө өйдөөн кинилэри сөптөөх хоостук тыллаан хаҥаран кэлэн кэпсэтэр наада. Туону туга диэхпиний, бириэмэтэ уларыйан биһи-биһиэттэн кэннигэ тохтоон иһин бэйэбит билигин өйдүүбүн. Онон бу баһаарындар үлэ сүрдээх ыарахан, сүрдээх уустук үлэ. Бу ханнык отут тыһыынча хамнаһылаары умайа итэрбитин курдук бу кутаа умайан күүгүнү туттаҕына бу дьиэ уот умайар да быыһыгар киирии диэн бу мээнэнэн киһи тулуйан үлэлээбэт үлэтэ. Иннэ бэт элбэххэ баһаарныйга бастаан кэлэн үлэҕэ киирэн баран үрдээн куоталлар, ис-иһин билэн бардахтарына, онон бу үрдээх тулуурдаах, үрдээх эппиэттээх дьон иннигэр бу ким эрэ үчүгэйдии сылдьан, ким эрэ бырааһынньыктыы сылдьан, ону иибэннэ бу абыраан араҥаччылаан олорор дьоннор уолаттар бу. Ону табатык өйдүөххэ наада арааран итинник тоһоҕолоон, ханнык да үлэҕэ итинник үлэ баарын билбэппин, киһим бэйэм үйэбэр арааһы үлэ үлэлээбитим гынан баран, Бу хаамай эппиэттээх, хаамай кутталлаах үлэ. Онон уолаттар кытаатын, этэҥҥэ буолун, санаатын түһэримэн, дьон норуот өйдүөҕэ хаһан эрэ биир үһэ туоххутугар. Онон үлэҕитигэр эппиэтинэскитин хаһан да сүтэримэн, олох куруук оперативно, куруук бэлэм, куруук бириэмэтигэр ити баһаардата куруук хойутаан кэлэр, улуу хаҕас кэлэр диэн мин олох истэ-истэн олох сүрэҕим олох ньиэрбэм ыалдьар. Билбэт киһи тыланнык. Холобура ити билигин баһаарынай нүөмэрэ маннык турбут. Холобур мин бэйэм да билигин түргэнник ылан эттэххэ өйдөөбөппүн. А бу ишнетин уур биир диэн эрийэллэр дьон уур биир куорат диспетчер ылыан онтон ханна бэстээххэ эрийэ бэстээххэ манна эрийэ. Онон олохтоох баһаарынай чаас түргэн нүөмэрин нэһилиэнньэ билбэт чиэн аһаҕастык этибин. Ону ити бу начальник баарныйан билигин үлэһиттэргэ уолаттарга дьону кэрэтээн, ыалы кэрэтээн, боруос түбэшээттэн бары дьиэлэригэр сыһыаттаан ыла ыксал буоллаҕына бу киһи өйтөн тахсар, стресс этин ыннырык. Онно ханнык баарар момеҥҥа бу үөмэр өйдөөн түргэнник эрийдилэр, төһөнөн түргэнник кэлэллэр оччону элбэх туох быыһанар. Аны ити биир буоллаҕына Ити уопсай хаастаах маннык диэн буолар, олох пааралаан туруу, ону уоппуска ыйдыттаһын иҥиэхтээх буоллаҕа. Онно күннэнэ холобура мин биир бэйэм служайбар эмиэ баар оҕотоҕун начкаарын уоппуска баран хаалбыта. Онно эмиэ оҕотоҕун олоробун. Онно эмиэ манна быызап баһаар буолта хайдыал олорор дьиэтэ эргэ мас дьахтаататыгар бабичтар диэннэр дьиэлэрэ мас былыргы мас диэн Онно оһоҕу соҕотоҕун тиийэммит ылбычча ким да суох бэйэм рукаваҕын тардан массыынанан нобуор нормальный туруоран иннэ хамсааһына кытта буолаллар. Онно бу хараал ылбычча ким да эйиэхэ сүүрэн кэлэн тааһын иннэ көрөөччү элбэх буолар, хаһан баҕарар киниискэлээччи элбэх буолар. Онон бу сүрдээх ыарахан үлэ сиэр киирдэххэ. Ону таба өйдүөхтэрин наада. Дьоно дьоллоох буолун, доруобай буолун, баһаардар буолбатыннар, сэрэтиилэр элбэх, эрэтии бөҕөнү элбэхтик үлэлээн, үбүлүөйдээх дьылларга үөрэ-көтө, дьоҥҥун курдук санаатын түһэрбэккэ, хорсуннук, хоодуоттук көрө-истэ сылдьын диэн. Дьоллоох буолун, доруобай буолун. Виктор Николаевичка махтал. Салгыы тылы Егор Егоровичка биэриэххэ. Урукку кэмҥэ үлэ хайдах барарый? Оттон мин баһаарынайга эмиэ туохтаан баран аһыллыытыгар киирбитим. Хас диэки тоҕон сыллахан онно кэлбиппититтэн бэйэм онно ол иннинэ заправка үлэлээбитим. Ол били Толстовков диэн киин кэлбитэ биһиэхэ. Ол кэлэн баран эйтэн ремоннаан баран киирбиппит. Онно анарааҥҥы туох баай киһи этэ, Алдантан Таҥатын кытта Амматтан кэлбит этэ. Туох маннык кэлэн баран сытыы бөҕө. Уонна үлэлии олороммут Алексей Михайлович Алексей Михайлович үс түөрт сылы быһа биһи бу кимни Амма кииннэммэт да. Онтон бара Алексей Михайлович одноклассник этэ. Ону дьэ мин ол бириэмэ кини Сэбиэт секретарьтан уурайбыты быһыылаах. Онон мин хаайан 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 200 сылы быһа ханна түбэстим тута буламмын онтон ээхтэн кээттэ. Ол кэлбити кэннэ дьэ онно кини кэлбитин кэннэ биһи Ол кэтээтэрбит ол иннинэ талыммыппыт командабытын аана чаһа 11 этибит. Онно киирэбитэ буолар биһи бэйэбит манна основной это туох били массыына массыыната бааһынньык биллэрэ. Онно тохтооммут дьэ суоппардары, онтон дьэ начальник караула буолар дьэ онно барытын тохтооммут тутууга сыһыаннаах ким сварщик, ким даже электрик, электригин бары специальностар барытын ытталаата. Ол дьоммутун тоҕо атаҕылларааччыны ылбыппыт да. Оннук туохтааммыт кэлбиппит. Онтон да кэлэн бараммыт бары киһи-киһи профессията атын буолла, үлэһит атын буолла. Онно туохтаан үлэлээппит. Дьэ ол кити баһаарда буолаллара ол билигин даҕаны хайдах харахпар көрөбүн. Ону түөртүү киһини түүттэн ороон таһаарарын олох хайдах эрэ туох баар аны анаан туохтаатын. Главное ол кити киһи массыына съемкаҕа кыра баҕайыта. Баттаха кыра Крокодил биэс куттаахта. Ол иһин олору киирэ холкура түөртээх. Тиийбэт эбит олох хаҥаттыыр диит манна ол мас сыйга тохтоллоро буорааххат умуллараат умайан кэлэр хаһан ол тоҕо ибилин отун баһаамай туох вода баар буолуохтаах дьиҥэ главное ол эбит онно мастерскойга ыйбыт ол маны ол хааны свияга диэн ону дьиэлэрбиттэн аҕаламмыт свиягынан ыстаран умулларбыт Олоҥхо атыыкка ол мастерскойга ону дьиҥинэн оннук помпа наада эбит уулаах ыччуга ону туохха наада уонна буолан тугун этэрин бу баһаар буолаат бу кыһын туохха барытын нагревателлэр холбу буолан буолааччы гаражтарга иһин оттон хайын буолааны эмиэ күөс холбоонунан бараннар Ай ким да буолар. Оҕолор даҕаны оҕолорго үлэлииллэр. Ол онно уонна барааччы. Нагреватель Дьиҥинэн сылдьаммыт иһин кэнники буккуллуйан баран ол саҕаланар хостохтуга уонна коллектив үчүгэй туох наада. Бу ибилигин холобур бу туохха буоланы мин даамбаҕа олордохпуна кэриэтэхпинэ тугу кэриэтий дьиэлэри дьонно тиийбити сорох били туох счетчиктары били туох пробка оннугар этибиэркэ уурдуу буолар. Ол оннук буолла да бүттэ туох баар буолар. Онон бэрэбиэркэ олох элбэх оннук ити даастиктар иккинэ вообще хай олох били проводкаларын кыстаабыта онтон даже проводторун майан баран тэлгэһэни сииллэр ону суицидальный буолар самое главное ол то сэрэтии үлэтэ наада нэһилиэнньэ ибилин холобур тымныыга дьэ апааннай кини ол пробкалары тэрилтэ турар билин элбэҕи балыктан ону туох ответственность Уонна то тэбэн хаамай туга коллектив надо, главное Биһи ол Алексей Мардяны бары туохха да сылдьар буоллахына өрөбүлгэ таан тиийэн онно дьаама түһэн оннулар этэ. Аны бу билигин ол хаптаҕай баһарнайтанна баттылыы. Ол онно сылдьаммыт эмиэ аварсервиса умайар киирбитин онно баанньыкка киһи умайбыт буолар случайга эмиэ Онтон кэнниттэн аны линия туохтаата. Ону манна майыла бэстээхтэр бэйэ булларбатахтар. Бэйэ били кэлбиттэрин Дьэ бырааттар ыһан олох линия билимин опоралар тыалга умайар эбит. Замыкайда. Дьэ ол инньэ диэтинэн биһи Ворона Семеновна тыы хайдах онтон элээтэн тиийбиппит. Ачахамай Тыл да тохтаан хас хас Онтон дьон тиэмэ анарааҥҥы нууччалар ээ бэстээхтэрбит истара таабыттар кэлиннэ. Ону ол тохтооконто билин ол туол ыйтан уоту арардыы тарааран диэн баран тыал хоту киирэн турара мааны ол аныга киирдибит. Күүстээх барда. Туоракта хайда таспакка. Олох киирэн мааматтан олох массыынам бүтүө тахсан баран ити баай. Уонна ол тыалныга туохтаан цирканы 5 мүнүүтэ Били ону ону кыматар олорнаа уокка утарар ыллаппатахтар дүүтэртэн ылбаппын цирканы уон баайда тохтубут не диибит өссө аннар бэрчаахтар ол манна манна уолата ой да баһыгар онтон хаптаайга биирдэ туохха тохтотуу табаччаҕыныса онно биир ньиннээччи тиийэн уоллар атаардыбаттар онтон дьиҥинэн хата эрэ туохпут биһи туох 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 дьууртуота дьиибэ баар байыаннай диэки туох биһи үлэлии киирэрбит өрү баар буолбут буолар ол муҥнуобут хостоон таһаарар киһи барытыгар биһи түбэспит А так прямой оннук редко баарга. Онтон ол дьоммут кэнниттэн тиэрмин ол онтон дьэ ай хаптаайга итте буруо да буруо. Абарсары чуһун бугар. Икки аана биир аана дьону ол аны абарсары китаан буруо. Тестарларан тиийбэт. Аны үөһэни баһахтарын төрдө олус тараллар. Онтон истиэнэтэн барда үрдүнэ. Онтон тиийэн инструктор бэстээхтэр буолла Бэстээхтэр баар да олох суох олох кыайан ылларбаппытын диэн биир тиийбиппит онтон киирэн баран тохтоотум билбэрэммин туох диэн бу буруо диэн киһи суох олохтоох санааммын икки сааммаста сквотааммыт Опа астардым да ону саайбыттар ону астардым уонна түкүнэ этэк бүттөрдө оттокуй боҕотой боҕотобут дьэ уонна киһи боҕото ол бэстээхтэй дьоно ол бары мустубуттар аны ыал хоттопойун бар хаптустыы ол нэтуорта оскуола ону дьэ этэттэн ол аан астарабын давай бу дьоннору куохаммытын ааттаран диир Мин этэ уонна астарбын тоҕо тарпыт Петр Чушкынан. Сквозняк буолбут. Ону ол бэстээхпит энни олорон туохтаабыттар. Таан киирбэккэ. Ото буруга мин эмиэ киирэн көрдüm. Ол мин киирэн бахан да олох да тиийбэтим уум. Ээ тардым да ол оннук случайда баарына тиийэн баран автоматтары ол бэстээхтэр инструктор олох тохтоото ытар киин брошюраны тиһиччэ дылы. Онно үчүгэй туох наада практика. Холор мин ханна да эреттим кустуута хаасты да эреттим туоххуна ууга түстүм маннык түспэтэхпинэ бэйэм бэйэм түстэхпинэ да билэбин. Холор ити манна муус ылабыт диэн чардаакка киирэн саас киирэн этээчим ууга түһэҕин. Күп-күөх атта бэйэм чардаатым. Аны хааспытым ол оннук буолар эбит. Ону элээрин тиитим күп-күөх бэйэтин үчүгэйин кимитим. Онтон оттото тиэнэ кур гынаҕын. Онтон сосулька буолар ол чардаат. Ону тоҥмот эбит. Мууһу сиппэт эбит. Ити холобур баһаарныйдар эмиэ ийэ тохтууна тохтун. Ону аны киһи төбөтө бааллар эбит. Мин элбэхтик угуштум. Уонна маны тыама ырыычааппын маны кэтээтим. Аабым дьону туону устан баран үттүһүннэһинэ 10 метрини үттүһүннэ диэтим. Дьураах курдук буолан. Уонна бу эргитиин аны хараҕа тахсыбыт. Мин онон кым дии куттарбыт. Аны ким да уох тохтатына уун тохтур. Тиитааны кэнники ити Ресторан таҕыстым да хабааны ким да суох. Дьиэбэр дьиэм чугас. Дьиэм Ону ити ууга түспүттэргэ урут была этэбин ити инми баһаарынньыктарга наада буолуо. Ити үрэххэ эйин, таммаха эйин, күүстээх уолуйун кэһэн тураҥҥан өлөллөр этэ дии. Бу эмиэ өрүскэ эмиэ ити аны аны отору. Ити быылынан иин дии. Ол онно ууга түстэххинэ балаҕан киирэн муус буолар ээ тоҥоҕо. Ону сүрэхтэр тоҥон өлөллөр эбит. Аны аатахха. Аны бэйэм түһэрмин диэбит, аны тохтооммун тохтооммун дьиибэ баҕайы. Били өрүскэ устубутахпына ону ол имми баһаарынай тохтуон сөп, билиэн наада. Ол уу эмискэ уу кэлэр. Кэлэн кэспэт буолар уу саппына. Ону хынньахтана-хынньахтана киирэтим. Мин билбэт уонна таһаахпын бу кэһэн кэһэн киирэр тору. Мин сейчас түргэн уу түргэн. Онно таҕыста чилик тоҥорон. Ити онтон тонно да бүттэ хаампат туһунан. Онтон кэнники биирдин бастаан эрдэ уон саппыны киирэн баран кэһэн таатым иккэннэ уу киирэ атахпар. Ону киирбэҕиммит ханна тоттон уже бар чугаһааны томат Онтуон баланы наоборот үчүгэйбит. Били хаппыга бу киирбит хылыйар эбит, олута. Ол силиин тоҥор тоҥмотун. Таастын наата хамарабыт. Ол бу хаппыга киирбит уу хылыйар эбит. Онон силиин тоҥмот эбит. Ону ким да билбэт ити ол ким да кэпсээн баар баар кэпсээхпин. Онтон ата мин оннук сылдьабын. Оннук случайдар. Егор Егорович махтаныахайын. Халгыы тылы Егор Николаевичка биэриэхайын. Баардыга 2009 сыллаха киирбитим сайын. Былырыын уруйдаан тоҕус сыллаахха Ол киирэрбэр Хаптаайга баарынай уох этэ. Суоланы Хаатымын баатын көрөр диэбит. Суода Эн элбэхтэ баха. Проводтара дьаабы пробкаларга отвертка улаха баайан Онтон туруорсан Алексей Михайлович туруорсан проводтарын элбэх кило тутанна. Кэнники бу хоспаттахха уже атын хартыына буолар. Проводтара барыта уларыйбыт хайаабыт. Газ масатер тоҕо тиэллэн баран суолунтан хааман иһэр суолун хаптара кэлиэ. Тэһин тардыналлар эбит дьоннор. Бастаан Николаевич курдук наар соҕотох сайын Наскардар бартын опуска ыытаа төрдүнүн мин булан опуска суоппар болдуйум отох куттал да бастаан Суоппарда хаһыллар? Суоппар есть болар. Биир солуккан пятый величины гитам бастаан коробка Олох ой көстүпа. На олохтор хадыр үчүгэй баппай буолар этэ. Тагда баһаарга тахсыбатаҕым ол. Хаҥа дьыла хаҥа дьылга элбэхтик түбэспитим онно. Хаҥа дьылга түбэһэр. От түбэһиэхтээх оппоронно килэр диэн буолла. Хаҥа дьылга түбэспит. Суоппар буоларга уосайынан туох туох нааданы киһиэхэ? Суоппар буоларга тарамасынан хоролаан Норматив эбэтэр туора Бастаан первоначальный обучение дии баран, киирэргэ буон күүһүрүнэн, иһинэн баран туйгунан зачет туттаран, он түгүн хатаан туттардахан баа киирэн бар. Ну, тугу элбэх билиэхтэн наада. Көнөр буолуохтаахтын хаптарын Ханна тэйиччи рукава соҕотун дьиэ анараа төһөтүн манан чувствуйду олуохтааха. Төһө нохтуордаах ууну биэрэбит. Бу киһим баран кириэскэ турар буолуо. Баҕар подоконникка тахсан турар буолуо. Ону эн бу чувствуйдаан билэ олоруохтааххын. Бу киһим ханна тиийдэ хайдах балаһыанньа төһө носуору биэрэбин диэн эппиэттээх. Уу харыстааһын уу харыстааһын. Илэргэ ырытыннарбыта уонна урут күрэхтэспэккэ гынан баран бастаан таптаабыт Уобиһылаҕа Уобиһылаҕа. Ну диэн боевой развертывание кыттар оппардыгын. Оны диэн бастаабыппыт. Аразы. Атын үс сыл урут бастаабыт. Боевой развертывание диэн хаамай эппиэттээх күрэхтэһии буолар. Элбэх хаамай күрэхтэһиилэртэн хаамай бүтэһик буолар. Ол онно бастаабыт команда бастыыр. Хаамай зрелищный. Бастаабыт больше. Ото бу тэҥнэһии буоллаҕына ол боевой развертывание көрүллэр. Быһаарар боевой. Республика үс бастаабыт Хаҥаласка олохтоох больше. Республика биирдэ. Биирдэ. Центральный Заречнайга. Заречнайга. Заречнайга үстэ бастаабыт. Республика бииртэн биирдэ үс буолбут. Сергей Яковлевтан ыйытыахха, Караул начальнига туох эппиэтинэстээх, туох эппиэтинэс Командир. Караул начальнига Тон хаамит туга туох буолла хасыр да кэлэн дьуһуурстуба тутаахтааххын, оппаргын, соккун, урукаахтаргын бэрэбиэркэлиэхтээххин. Атын дьуһуурстубаны уопсайынан үчүгэйдик тутуохтааххын уун баарын буолуон, барыта исправный исправнайын олорор рацияларын үлэлииллэр үлэлээбэттэр тоҕолор билин рация эмиэ элбэхэ туһалыыр баһаарга таҕыстаххына переносной диэн баар стационарный диэн баар чааска уонна эмиэ туох массыына утуйар баар ну хоппаргын кытта Холууран дьиэ иһигэр киирдэххинэ ол этэрин курдук баар дьиэ кэтэҕинэ барыгын тиийбиккин тиийбэтэххин да поргун кытта уугун тохтоот диэн ону кэпсэтимэ туһалаах онукаан эмэ ахат дежурствоя бэрэбиэркэлиигин үлэлиир дүллээбэт түгэн журналларгын толортуугун тон туох диэххэ кору начальнигар таһым биир баһаарга кини киирэр Бастакынан кини тиийэр. Обстановканы тугу. Ону биһи холобур бу малочисленный буоламмыт икки уолан туруса, корун начальнига онно хоппар. Отпуска барар түгэммэр ол хоппарым итэ оҕото хаалар. Ону туох сводка биэрэр наһаа биэхэ. Бу майаларын итииллэр, куораттарын итииллэр. Ону тиийдэххинэ бу эйигин сүгүн үллэрбэххинэ обстановкаан баҕайы кылааттаа диэн туох умайа турарын, хас сыллаах дьиэний, хас квадраттааҕый, дьиэҕэ ким баарый, хас киһи эвакуацияламмытый. Ону дьэ бу умнулара хайыы сырыттаххына ол баһаар кэмигэр ол ол баһаар кэмигэр эн бастакы тиийэҕин олус бу начальник иннинэ түүн буолар туох буолар начальник дьиэтигэр утуйа сытар эн дежурствоттан түүн тиийэҕин онно дьэ ол эрийэллэр ирдээн ирдээх буоллар рациянан таҕыс таҕыс сотуойга эрийэллэр ону үлэлииргэр олус элэхэй үгэйдээх Биһиэхэ олор икки буолан бииргэ. Хас сыллаах киһини. Хас сыллаах төрүөх киһитэ, туох умай турарый, хас массыыннар баарый, гараж туохтан барбытый, ону бу хатын баһарыттан улаханааты сийээттаҕын Уларга холур адьахан ыарахан, түннүк суотка туохтан Ну, баһаар кэнниттэн холуур бу кэллим, баһаарым улартан уоту үлэ бүттэ Баһаар улартан хаамыы үлэ чааска тиийбитинэн документация. Былыр көрбөх документация дииллэр хаска таххыбыккын ким эрийбитин, ол бартын ким эрийбитин, хаска, ханнык адрес, тугу бартын сводка информация ылыахтааххын, оннук же баран иһэн диспетчерскийга бартын рациянан дакылааттыахтааххын. Кэлэҥҥин дьэ хас рукав туттубуккунуй, хас рукав биэрбиккиний, ким үлэлээбитин, хас устугун, хас киһи хайаабытын. Дьон батын наһаа элбэх документ толороҕун. Ол наһаа гымматтым даҕаны кэллим хаҥа рукав уурдум, бу туттубуттарбын холур курдуураан уонна резервэттэн оннук рукав уурдум даҕаны бу тиэмин диэн буолар. Онно документ ылырбаппах хасыҥҥытыгар аны туохтар кэлэллэр Дознавателлэр ну бараҥҥын дьэ хайдах үлэлээбиккин хайаахпын хас схема туулуммуккун хаска тиийбиккин да барыта документация үлэтэ осунан элбэх дежурство аайы биһи распорядоктаахпыт ол распорядок дежурство аайы тиэмэ разбег хоруйбут олор устуденҥин эһэйдээн оскуолаҕа да эһэйдээн хоруйбатахпын биһи дежурство аайы баччааҥҥа холор икки тыһыынча уон сылтан хас да тэрээти бүтэрбитим буолла ыарахан. Наах дьон хайыылара этэ кэлэҕит, утуйаҕыт, ханна сылаат дииллэр. Бу эппиттэрин курдук наар угут суох, наар хойутаан кэлээт дииллэр. Биһи мүнүүтэ, балтараа мүнүүтэ уже атаххан барабыт. Холур нормативтары туттарабыт, квартал аайы зачет туттарабыт, по конспектам, теория, физподготовка, боевой таҥас таннааһына холур бу нашкаатар киэнэчэ отлично таннарбыт сүппэт киһи үүнэтэ да. Ааскы уон биир сылдьар. Оттон дьарыктанабыт, холур биир күрэхтэһии аайы Михаил Алексей Михайлович 11 сылтан такыйан, хайаан дьарыктаан көрүҥҥэ киллэрэмээх хаҥас сборга киллэрбитэ. Онон боевой таҥаһы таннаах рекордун хас этэ сэттэ күннэтэ. Онтон олу биһи ол вызов буолар түгэнэ һэн бир телефоннабыт, суруннабыт, информация ылабыт, ол бириэмэҕэ уоппар уже барытын нарыын массатын таһаарар. Мин ол ыксал туох түгэнэр ча максимум 19 секүндэ, 18 секүндэ танным. Биир мүнүүтэ, балтараа мүнүүтэ биир жутаххана. Балтараа мүнүүтэ жутаххар, састаах таххар. Онон офсайды туох баһар тумнуллахына барыта после обнаружения Эппиттэрин курдук элбэх киһи кырдьык бу баһаарынай чаас тугун нүөмэрин билбэт эбит. Отойунан хайдах таххалларын хайаларын чэтим айынан тугунан иинэр диye Итер киирэн туһайан барар. Ол онно эми нүөмэр бириэмэ барар. Бэйэлэрин улаатааннар куоттараллар. Бэйэлэрин улаатааннар куоттараллар. Онно ааннарын түннүктэрин аһан биэрэллэр. Онно халгын киирэн да баар холон чахаты барар. Это я билигин прямой тахар телефоннарыгар. Стационарный бар. Сүппэтүт икки оҕонаҕас диэн. Онтон сотовайынан тахар булахытына Майаба холур 101-нан тахаҕыт. 101 101 сотовайынан хараат 101 десяттан бесплатно Майаға тахаҕыт. Майаға тахаҥҥыт ол атаат холобу паҕал сыйга мындыр Диспетчер. Диспетчер. Хатаан бар. Дьон телефона минуска бараат хайаабыт буоллаҕына 101-га хайдах баар эмиэ бесплатно таххар. Наадара чуолкай билиэннэ. Афанасий Алексеевичтан ыйытыахха. Билигин баһаарынай чааска хас массыынаны көрөн истэҥниэ Биир баһаарынай массыыналаахпыт, биир бадаалаахпыт. Механик иһинэн баар буолаа диэхэ. Эдэр Механик иһинэ сухалар. Куорат. Онтон тахсан. Аны кэлэн Старший водитель бас Старший водитель диэн баар. Ол көрөттө. Кини техническим вопросом механик. Так, механик диэн корпула. Биир основа саҥа, бэйэ такыйар барыта компьютер. Билин аҥар алта алталаах. Ол ол ону барыта компьютер хайыр. Ошибкаларын көннөрөн хайыр. Мээн такыйар саҥа. Это де массыынаны көрөргө харайарга холобуру үөрэнэр буоллахха ону Үөрэнэн ба. хайдах үөрэнэҕин дистанционно үөрэнэр Аттестация баран. Онно баһарнай барайына. Барарга рууккун холбуох холбуоххун наада эбэтэр тыаскын холбуоххун наада. Балыыһаҕа эн барабылха тыаһа оһох баран, эн барабылха тыаһа оһох баран, уоттааһара баран. Ата дьиэ манньыкыга тыастаах баран. Ол тыаһы истэн дьоннор эйиэхэ туохха кэлиэхтэринэ. Оҕото холборуган. Ол тыаһы истэннэр дьоннор эйиэхэ көмө аҕар. Ол иһин түбүтиэххэ Ымпыгы-чымпыгы элбэх кыраҕа үөрэн иһэн. Таалын да тахамараабата. Биир тыастаах барахсаннаах эбэтэр тыаһа барахсаннаах уттаар. Ата холобура баһаарга чааска үлэҕэ киирэргэр туох наада билин били ыччаттар эн иһин киирэ үлэлии киириэхтэрин диэн баҕарар буоллахтара дии. Аны туох подготовканы үөрэҕи барааттар. Бастатан туран физически подготовленный буолуохпутун Холобура, эдэр оҕолорго физподготовка ыытыллыбатах. Холобура, кэпсээнтэр курдук карнивор уолаттар бэйэлэринэн расписание таһаарабыт. Бэт холобура, ол физически шейкен онно баһылыгы киирэн буолбатах толкуйдуур, нарастаан барытын толкуйдуур дьон. Из подготовка, подготовка с категория. Водитель пожарной, пожарного автомобиля не был. Просто с категории лохомна. Ота билигин бары билэрбит курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Нөрүктэн нэһилиэгэр өрөгөйдөөх күн бөҕөтө баар буолла дии. Холобура, Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 90 сыла, Баһылай Манчаары төрөөбүтэ 215 сыла, Нөрүктээбит нэһилиэгэ төрүттэммитэ 300, Палскай сэлиэнньэтэ төрүттэммитэ 170 сыла, Василий Николаевич Оконешников аатынан Палскай орто оскуолата төрүттэммитэ 145 сыла уонна улуу киһибит лауреат Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 135 сыла. Манан сибээстээн биир дойдулаахтарбытыгар, кэнчээри ыччаттарбытыгар баҕа санааҕытын этэргитигэр көрдөһөбүт. Бу нэһилиэк олохтоохторугар, кэнчээри ыччаттарбытыгар, дьаастарбытыгар, ветераннарбытыгар бастыыр. Бу үөрүйдээх сылларынан итистигэ аҕадабын кэллибит, количествоттан сындаах час түсүнүрдэх ветераннар ааттарыттан бары этэҥҥэ буолуон профилактика үстээх төгүллэн оҥоһуллар выезд буолбат биэрэн таххаба олорун курдук исправный электрика спискэнэн холобура олорго көҥүллэммэт бары бары тэҥҥэ буолун сэрэхтээх буолун бу тымныылар кэмнэр холобура халаанын тымныйда беспресноҕа холобура уот күөс хааларбакка бэйэлэрин хастан этэҥҥэ олорон диэх олорор. Биһи эмиэ эһиэхэ убаастык дьонун дьоннорбутугар эмиэ махтанабын бу кэлэҥҥин үөрэ-көтө көрсүбүккүтүгэр. Ону чахчы даҕаны баһаарынай чааска хорсун санаалаах дьоннор үлэлиир буоллахтара дии. Ол иһин биһи эмиэ эһиэхэ баҕарабыт бэйэҕитин харыстана сылдьаргытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Уһун үйэлээх буолун уонна маннык ыксаллаах быһыы-майгы хаһан даҕаны тахсыбатын диэн баҕа санаабын этэбит. Ону өссө көрсүөххэ диэн.